Johnny miał ochotę na koleżankę z pracy. Wiedział jednak, że ona jest związana z kimś innym. Johnny był coraz bardziej sfrustrowany, aż w końcu pewnego dnia podszedł do niej i powiedział: Dam ci $100, jeśli pozwolisz mi na krótki numerek. Ale dziewczyna powiedziała nie. Johnny odpowiedział: Będę szybki. Rzucę pieniądze na podłogę, ty się pochylisz, a ja skończę, zanim zdążysz je podnieść. Ona pomyślała chwilę i w końcu stwierdziła, że musi skonsultować się ze swoim chłopakiem. Zadzwoniła do niego i opowiedziała mu, o co chodzi. Jej chłopak odpowiedział: Zażądaj od niego $200, podnieś je szybko, on nawet nie zdąży ściągnąć spodni. Dziewczyna się zgodziła. Pół godziny później jej chłopak ciągle czekał na telefon. W końcu po 45 minutach sam do niej zadzwonił i spytał, co się stało. Ten drań użył monet.